She is your essence, your energy. A force of nature that helps you on every jump, every run, every punch, and on every breath. Leste, the water that comes from nature. It is naturally pure and full of natural minerals that help you to live healthy. It's part of us. It's the best choice for the ones that we love and for a healthier family. Drink natural, drink Leste. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé maka iha Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé maka oras ne'e akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Hanesan ita hotu hatene katak iha ita-nia Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste define lian Tetun no lian Portugés nu'udar lian ofisiál Timor-Leste ninian. I nune'e mós iha dekretu governu númeru 1/2004, ko'alia mós katak Tetun tenke utiliza konsistentemente iha administrasaun públika, nune'e mós iha instituisaun média. Iha instituisaun média ita halo balansu entre lian ofisiál rua ne'e. Tanba ne'e, ha'u Rafael Belo, iha programa talk show ba edisaun ohin, sei ko'alia ba ita, aprezenta ba ita kona-ba idioma no dezafiu sira iha Timor-Leste. Tanba ne'e, oras daudaun marka mós prezensa iha estúdiu Tatoli IP ninian, ita-nia linguista husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Profesór Doutór Benjamin Corte-Real, loron di'ak i benvindu. Loron di'ak. I nune'e mós diretora Institutu Nasionál de Linguístika husi UNTL, Doutora Rosa Tilman, loron di'ak i benvindu mós. I nune'e mós iha ita-nia fatin estúdiu Tatoli IP ninian, Vise-Prezidente Asuntu Administrasaun no mós Finansa, Doutora Madalena Carlos Pereira. Loron di'ak i benvindu mós. Bom dia, loron di'ak. Oke, di'ak, hanesan ita hotu hatene katak iha Timor-Leste, iha dékada rua ikus ne'e, oinsá doutór nia akompañamentu kona-ba dezenvolvimentu no dezafiu utilizasaun lian iha Timor-Leste rasik? Tinan 20 mak ne'e, ne'e ita tenke haree ba kotuk, hanoin didi'ak dezenvolvimentu instituisaun sira-nian. Ita-nia lian ofisiál rua ne'e, hori kedas hatuur iha Konstituisaun, sai ona nu'udar kritériu baze ba Estadu nia hahalok, iha pontu de vista uza lian iha ita-nia Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ita dala ruma haksesik ba mai kona-ba ida ne'ebé loos mak atu uza, maibé ita-nia foku prinsipál mak ba iha edukasaun, otas ne'ebá, dehan katak tenke hanorin lalais portugés ba labarik sira hodi hatene, tanba jerasaun ida ami-nian ne'e hanesan hakotu tiha husi sistema edukativu portugés, ami tama fali sistema edukativu Indonézia, ami sira no. Entaun, otas ne'ebá, Estadu halo esforsu atu hatama fali ka lae. Ao mesmo tempo, tanba Tetun mós ita-nia lian nasionál i kompromisu lejizladór sira-nian atu promove nu'udar lian ofisiál, ita tenke buka mós oinsá lalais hatuur regras, liuliu regras ortográfikas, hodi hanorin labarik sira hakerek, públiku hakerek, i hanorin gramátika, atu neineik-neineik nia hakat sai husi kultura ne'ebé tradisionál orál de'it, hakat ba iha kultura eskrita, hodi hanorin iha eskola. I ohin loron Tetun dezenvolve maka'as, hodi konkista mós espasu iha mundu akadémiku, ne'ebé ema uza hanorin uitoan, i hakerek mós artigu sientífiku sira. Ne'ebé lian rua ne'e hanesan Estadu uza hodi hala'o nia knaar ofisiál, i lian rua ne'e belun istorikamente, belun kulturalmente, belun politikamente, nu'udar ita bele testemuña iha ita istória Timor Lorosa'e nian. Ne'ebé ohin loron ne'e, talvés ita to'o faze ida ona, Estadu ho komponente hotu-hotu, ita buka armoniza nia utilizasaun lian rua ne'e. Ne'e tenke presiza haksesik ketak ida fali, edukadór sira, polítiku sira, kreda, jornalista sira, sosiedade sivíl, atu buat ne'ebé ita hatudu ona Konstituisaun, ita hotu-hotu bele hakru'uk ba, hodi hala'o konsistentemente, em vez de ida dada ba sorin, ida dada ba sorin, nune'e ita labele hakat ba oin. Ne'ebé lian rua ne'e lian belun, i ita mós tenke trata sira nu'udar lian belun, lian rua ne'e ita-nian hotu. Oke, di'ak, ita bele dehan katak presiza sinerjia entre entidade hotu-hotu hodi dezenvolve lian ofisiál ne'e tantu Tetun, nune'e mós ba iha portugés rasik. Tanba hola parte ba ita-nia jornada istórika, polítika, i nune'e mós iha ita-nia relasaun moris sosiál linguístiku ninian. Ba doutora Madalena ninian, oinsá ita-nia observasaun no perspetiva kona-ba dezafiu implementasaun língua Timor-Leste ne'e rasik? Obrigada ba pergunta interesante. Ne'e la dook husi konteúdu ne'ebé doutór Benjamin foin esplika. Hanesan dezafiu iha Timor ne'e hanesan ne'e. Primeiru liuliu mak estrutura, ne'e rekursu umanu. Rekursu umanu para atu reforsa ne'e tenke iha rekursu ne'ebé kompetente tuir ida-idak nia servisus. Por ezemplu, ha'u ko'alia liu ba em termos jornalísticos. Iha média, jornalista sira tenke iha formasaun adekuadu ba rekursu umanu, komplementa liafuan rua. Ita presiza jornalista ne'ebé, la presiza jornalista cinco línguas, la presiza lo jornalista hanesan Superman, mas ita presiza lo jornalista ne'ebé domina lian ida ka rua no mínimu, ba nivel interpreta. Tanba dokumentus ofisiais, por ezemplu, nia bá entrevista, hanesan ba iha Orsamentu Jerál do Estadu, buat hotu sai em português. Nia tenke buka tempu hodi halo konsege interpreta artigu ne'ebé sai dekretu-lei, hodi bele halo to'o povu tanba ita-nia funsaun iha ne'e ne'e, atu halo ema iha munisípiu, avó sira iha foho ne'ebá ne'e hatene, i nia tenke interpreta tal forma ke se nia hakerek karik ho portugés ho inglés, tenke lori Tatoli ho notísia Timor nian ba mundu. Ida-ne'e maka ha'u haree hanesan rekursu umanu, ita tenke investe ne'e, ha'u ohin hatete tiha ona katak, hatete antes de mai ne'e ha'u prepara katak rekursu umanu ne'e tenke fó atensaun maka'as ne'e, la'ós ezijénsia. Mezmu ho limitasaun finansiamentu nian, maibé ba rekursu umanu é muito importante, porque se lae, daqui a 10 anos, maka la iha koneksaun, istória labele hakerek ho di'ak. Nem tetun, nem português. Itu vai ser tudo uma buat baralha. Entaun, ba ha'u rekursu umanu ne'e mak nune'e. I depois atu hatete katak ha'u louva tebetebes NL, UNTL, espesialista rua ha'u-nia sorin ne'e katak ha'u mai ne'e mak foin aprende tetun ida di'ak husi parte rua ne'e. Entaun, tetun ida-ne'e ne'e, maske nune'e ona, kapás ona, hanesan ohin doutór dehan armoniza, tenke iha balansu ho portugés. Tanba nia depende duni ba termus ne'ebé mais portugés técnico não pode ser traduzido. Um jornalista, quando escreve em português, nia kuandu hakerek tetun, nia uza termu portugés de'it, hotu ne'e tenke tetuniza. I ba foho tenke tetuniza, nia sorin tenke esplika de'it nia dehan saida mak ne'e. Ema dehan, saida mak ida hatete dehan state budget ka buat sira-ne'e, ne'e ema la hatene, por ezemplu. I depois, iha mós buat seluk ne'ebé ha'u hatete kedas agora katak jerasaun la hanesan ne'e, ohin doutór hatete tiha ona. Katak jerasaun ida ami-nian sira-ne'e ne'e, sei portugés, Indonézia, não sei o que mais, só tetun, mas jerasaun sira agora ne'e labarik sira bá tiha ona inglés, bá TikTok, bá programa sira-ne'e, halo konfuzaun de tal forma que às vezes ne'e dezafiu boot duni ba jornalista sira. I depois iha seluk maka katak maske tetun dezenvolvidu maka'as ona, se permite ha'u dehan doutór Benjamin ho doutora, seidauk tasak didi'ak, seidauk maduru, ha'u acho que ha'u rekoñese ida-ne'e. Tanba seidauk maduru em sentido de ema ne'ebé la idade hanesan labele halo balansu kona-ba uzu sira-ne'e. Entaun ne'e dezafiu boot ba jornalista sira. Jornalista dadeer bá nia rona portugés, nia mai nia halo tetun tetun, lokraik nia bá entrevista ema nia inglés, de repente nia sai Superman mós la di'ak, ita tenke ekipa ida para hodi atende problema ida-ne'e hanesan ita-boot ohin husu ba ha'u ne'e. Maka ne'e de'it. Ita bele dehan katak investimentu ba iha ema nu'udar xave, esensiál liu. Sin. I kontestu jornalizmu nian, jornalista la presiza hatene lian barak, pelumenus hatene ida ka rua, atu lori Timor ba mundu, ho lian tantu portugés ka inglés, i lori lian husi nasionál ba iha aldeia no suku, ho lian, ita-nia lian tetun, i nune'e mós husi aldeia no suku mai iha nasionál ho ita-nia tetun. I pergunta ne'e ha'u hakarak dirije mós ba iha diretora INL nian. Hanesan INL ne'e mak durante ne'e halo ezersísiu maka'as loos, maske iha limitasaun iha rekursu, oioin, maibé promove no dezenvolve tetun parte ida ne'ebé maka durante ne'e krusiál loos, dezenvolve maka'as mezmu ke dezafiu hanesan. Oinsá INL nia haree, liu doutora nia haree, ba iha dezenvolvimentu lian Tetun, liuliu iha utilizasaun iha espasu mediátiku sira liuliu. Di'ak, obrigada ba pergunta. Ha'u haree liu ba kona-ba oinsá maka ita utiliza linguajen sira iha média. Prontu, ha'u lalika ko'alia média barak-barak, ha'u foti média ida ne'ebé liuliu Tatoli ne'e, ha'u hodi nu'udar ezemplu. Iha ne'ebá se la sala, ita-boot sira konvida ona INL ba fó formasaun, ita-boot liuliu ba koñesimentu báziku kona-ba Tetun nian. Entaun, ami konsege realiza ida-ne'e, depois, iha ne'ebá, ita konsege haree problema lubuk ida kona-ba oinsá mak média uza linguajen sira. Agora, buat ne'ebé mak sai problema ba média sira, ou ba informasaun sira iha jornál. Ne'e liuliu ba ida ne'ebé eskrita ne'e hakerek ne'e. Dala ruma ita ko'alia ita ladún preokupa porque ita ladún, ladún lae, quer dizer, regra ne'e depois. Tanba ita ko'alia bá, ko'alia sai de'it. Mas iha eskrita ne'e mak sai problema. Entaun, tanba sá mak sai problema? Ita hotu hatene dehan Tetun hanesan ohin doutór dehan katak uluk Tetun ne'e liafuan ko'alia de'it. Ikus mai foin dezenvolve nia forma eskrita. Entaun, nia forma eskrita ida-ne'e timoroan tomak la biban atu aprende. Entaun, balu aprende tanba sira iha eskola, universidade, ha'u, ou lae husi ensinu báziku mai to'o sekundáriu, aprende nia forma báziku, depois to'o universidade, profesór barak mós implementa ona oinsá hakerek Tetun. Maibé, ninia forma ida-ne'e sei halo konfuzaun, hanesan ne'e. Konfuzaun tanba hanesan ha'u dehan Tetun eskrita ne'e, iha sei hela dezenvolvimentu nia laran, entaun, maski la'o maka'as ona, nia la'o maka'as ona. Kuaze hanesan ita-boot sira uza. Ami analiza katak Tetun ne'ebé Tatoli uza, nia ortografia sira mós di'ak, ninia fraze sira mós ema entende, komprende. Entaun, ne'e iha parte ida ne'ebé ke hatudu dehan nia progresu. Agora, oinsá ho ita-boot sira dehan dezafiu, ne'e? Dezafiu iha oinsá maka jornalista sira uza Tetun ne'e iha hakerek. Dezafiu, prontu, ha'u la ko'alia ba jornalista ne'e tenke saida tanba ha'u la husi área ne'e, ha'u só fokus de'it mak domíniu língua. Entaun, kuandu domíniu língua, ha'u ko'alia iha parte ne'ebé Tetun, aplika Tetun, hanesan ohin doutora dehan, tetuniza, hanesan ne'e. Entaun, dala barak, ita haree katak termu sira-ne'e, Tetun la iha. Kulturalmente, Tetun la iha liafuan sira-ne'e própriu, por ezemplu, termu linguístiku, termu sientífiku, termu jornalizmu rasik, dala ruma, buat termu sira-ne'e la iha. Entaun, tenke halo saida? Ita tenke foti portugés ne'e, depois halo tetuniza, oinsá hakerek ortografia Tetun. Agora, iha kestaun ida-ne'e mak sai ne'e uitoan ba jornalista sira. Por ezemplu, derrepente, ema ruma hamosu linguajen foun ruma. Ema ruma hamosu, públiku hamosu linguajen foun ruma. No, fora jornalista sira komu dehan ema hotu-hotu dehan, ita-boot sira uza. Ita-boot sira seidauk analiza katak liafuan ne'e, ninia sientifikamente bele uza ka lae. Tanba iha ne'e kuandu halo servisu, ne'e nia bá peskiza tiha, nia lori mai nia analiza. Será que liafuan ne'e nia baze ne'e saida? Por ezemplu, ha'u esplika fali linguistikamente la di'ak, maibé ne'e ezemplu ida. Por ezemplu, liafuan ida, Maktoban, ne'e? Liafuan Maktoban. Agora, ha'u fó ezemplu ne'e tanba saida? Dala ruma iha jornál mós hatete tiha liafuan Maktoban ne'e. Mas, afinál, liafuan ida-ne'e seidauk loloos ita atu hatete ba, hanesan, saida, bele dehan, bahasa Indonesia karik almarhum ka, hanesan ne'e. Entaun, liafuan ida-ne'e, kuandu ita analiza, iha INL ninia fórmula, tanba ita ko'alia la fórmula, mas ita kuandu hakerek tenke fórmula. Hanesan ne'e. Entaun, tenke uza fórmula. Entaun, nia fórmula hanesan ne'e, nia forma baze ne'e verbu ida, mai husi toba. Agora, se ita liga prefiksu mak no sufiksu n ne'e, nia sai Maktoban, hanesan ne'e. Agora, kuandu ita analiza, será que ema mate ne'e toba? Ne'e? Nah. No kuandu ita forma prefiksu, ita forma liafuan ida-ne'e sai Maktoban, ninia sentidu ne'e negativu. Nia sentidu ne'e halai ba negativu, la'ós. Entaun, ida-ne'e labele uza. Analiza didi'ak liafuan ne'e bele uza ka lae. Ne'e mós, ne'e dezafiu boot ba ita-boot sira. Entaun, kuidadu, kuandu públiku hamosu linguajen ruma, ita-boot sira tenke kuidadu, analiza lai, liafuan ne'e bele ka lae, nia baze ne'e bele forma liafuan foun ka lae. Hanesan ne'e. Karik, liuliu ba utilizasaun liafuan foun sira. Entaun, termu ne'ebé ita labele uza, karik la iha Tetun, empresta portugés uza. Hanesan ne'e. Tetuniza. Tetuniza. Labele obriga ida dehan Tetun la iha be, inventa ona, hanesan ne'e, ne'e ladún di'ak, hanesan ne'e. Signifika katak Tetun iha dezenvolvimentu, maibé problema mak iha, em termos estruturál, mak sei sai dezafiu kontestu média ninian. I utilizasaun termu sira mak tenke kuidadu didi'ak liuliu iha prefiksu no mós sufiksu sira-ne'e. Ha'u fila fali mai iha doutór Benjamin nian. Iha Timor-Leste ita hatene katak ita iha lian materna, i ita mós iha lian ofisiál, ita mós iha lian de traballu. Iha servisu regulár loroloron ninian, ita enfrenta situasaun ida-ne'e. Bainhira ita enfrenta situasaun ho multilinguístiku sira hanesan ne'e, ita hakarak dezenvolve Tetun, inklui mós portugés rasik, oinsá mak ita bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e? Buat ne'e ema barak hanoin ona kona-ba kestaun ida-ne'e. Ita-nia realidade Timor ne'e, ita iha kontestu multilinguizmu. Sin. Lian barak. Lian rai-na'in duni, autóktone, ema dehan ne'e. Ho lian ne'ebé mai husi liur. I entre sira-ne'e, ida antigu liu maka portugés. Maibé portugés iha prosesu be antigu ne'e ne'e, quer dizer que nia hola tiha ona abut iha sosiedade Timor. Depois língua internasionál sira, ikus-ikus ne'e tama, ita-nia istória resente, língua Indonézia, depois língua internasionál seluk, hanesan inglés, ohin loron ita aprende língua barak tan. Maibé haree ba Estadu nia komportamentu kona-ba situasaun multilinguista ne'e ne'e, ita bele dehan, governu sira tutuir malu ne'e halo Estadu hanesan Estadu jenerozu. Bele Estadu jenerozu no sentidu de kuandu ita restaura independénsia, konsiderasaun importante liu mak ne'e, labele uza de'it portugés nu'udar língua ofisiál. Se lae, ita-nia populasaun tomak ne'ebé barak liu i hotu-hotu, na verdade, hatene de'it Tetun ne'e, orsida iha prosesu komunikasaun sosiál ne'e bele eskluidu husi prosesu demokrátiku no ho mós ho prosesu dezenvolvimentu rai nian. Entaun, lejizladór sira hanesan inspiradu, matenek uitoan, di'ak liu tau ho Tetun, porque Tetun nia papél ne'e para hanesan dada povu ne'e bele partisipa ou akompaña mós prosesu demokrátiku ou prosesu dezenvolvimentu rai-laran nian. À medida que Estadu nu'udar desizaun antigu kedas ba kotuk, kaer nafatin lian ida ke iha dezenvoltura katak bokar maka'as iha mundu laran ne'e, globalmente ne'e portugés, ne'ebé iha abut ba ita-nia istória, ita-nia kultura. Entaun, lian ofisiál rua. I la iha ne'e de'it Estadu jenerozu tanba sá? Iha be ita-nia Konstituisaun artigu sira be dispozisoens tranzitórias ne'e. Iha bahasa Indonézia karik ema dehan pasal-pasal peralihan ne'e. Estadu ne'e tau lai rua ne'e ba língua Indonézia ho língua ingleza, tanba ita-nia konvivénsia ho internasionál sira ne'e barak. Ita presiza loke ita-nia relasaun ho mundu internasionál. Já que independente nakloke ona, inglés tau iha ne'ebá para ema sira bele kontaktu ita hodi bá mai. I bahasa Indonézia tanba sá, jerasaun tomak ida-ne'e eskola to'o boot ne'e eskola iha sistema Indonézia. Ne'e mak dehan Estadu jenerozu, kaer lian haat ne'e tama ho dignidade konstitusionál, rua nu'udar faze tranzitória, rua nu'udar língua ofisiál iha artigu 13. Kompara ho ida seluk ne'e, 159. Mas jenerozidade Estadu nian ne'e bele testemuña mós ho, bainhira ema atu bá eskola iha liur karik, servisu iha liur karik, loke kursu sira hanesan koreanu, japonés, prepara ema iha inglés báziku, atu bele bá servisu. Portantu, Estadu ne'e, ita labele fó kulpa ona. Às vezes ita akuza Estadu ne'e, rona ba ativista sira barak, dehan halo polítika linguístika ne'e sala, labele akuza ona. Tanba nia jenerozu tebetebes, nia fó biban ba ema hotu-hotu, atu ema hotu-hotu bele partisipa iha prosesu demokrátiku, no prosesu dezenvolvimentu nasionál. Entaun agora ne'e Estadu mak ezije fali ita. Atu ita hotu-hotu fó kontribuisaun, entidade hotu-hotu tenke hatene katak INL ne'e iha knaar ida atu prezerva lian sira be ita ko'alia iha ita-nia knua-knua sira-ne'e, línguas maternas. Mas la'ós prezerva de'it, se bele dezenvolve. Ne'e maka ohin loron knaar ne'e sei hala'o hela neineik-neineik, mas la falta ita-nia imajinasaun, prospetus, planus ba oin ne'e la falta. Falta de'it investimentu ne'ebé diresionadu ba aspetu ida-ne'e. I promove no dezenvolve Tetun mós. À medida que jerasaun foin-sa'e ne'e mai, ita dada sira para domina língua ida ne'ebé bele lori sira ba estudus superiores, ne'e mak ita dehan portugés. Dezde ki'ik atu hala'o Estadu nia knaar ofisiál, língua ofisiál sira-ne'e nia jurisdisaun. Hanesan ha'u haree ne'e, ha'u-nia opiniaun mak ne'e. Knaar ofisiál Estadu nian, iha ne'ebá ita koloka língua ofisiál sira. Língua ofisiál sira-nia jurisdisaun. Sin. Depois, knaar sira seluk-seluk ne'e, ita hatama lian ida ne'ebé nesesáriu, ka presizu, ka konveniente, ka sirkunstansialmente importante. Mas nu'udar ita-nia billete de identidade, ita bá mundu tomak ema husu lian ofisiál ne'e, lian ofisiál rua. Hanesan ita-nia naran, ita-nia kategoria profisaun nian, buat sira-ne'e ita-nia identidade. Ne'e mak língua ofisiál rua ne'e. Entaun, labele hanesan hata'uk fali ho língua ida língua seluk, ou hafuhu fali malu língua ida hafuhu fali ida seluk. Mas koloka ida-idak nia fatin, atu ema hotu-hotu ne'e trata língua ne'e ho abertura, transparénsia, i ita la deskonfia tan husi língua ida ba língua. Horibainhira grupu ida konvida ami bá ko'alia iha katedrál nian salaun ne'e, dehan atu fó opiniaun kona-ba draft ida atu fó proposta ba Señora Prezidente Parlamentu ne'e, ha'u haree sira hatama tiha ona. Sira foti mós kestaun língua. Ne'ebé dehan ita Timor ne'e uluk ba kotuk língua ofisiál ne'e ida de'it. Malae mutin ukun ita, língua portugés de'it. Depois japonés sira mai interrompe ita durante tinan tolu, hanesan ne'e. Ou ema barak, Indonézia mai, língua ofisiál ida de'it, bahasa Indonesia. Buat ida be língua ofisiál rua ne'e buat foun ida ba Repúblika Demokrátika Timor. Ne'ebé buat esperiénsia foun ida, la iha ema dehan uluk, iha ami-nia tempu, iha ami-nia tempu ne'e sempre língua ofisiál ida de'it. Ita ohin loron mak tama independénsia, tama mós ho esperiénsia foun ida, língua ofisiál rua. Entaun, labele hakfodak ka, labele irritadu ka, hanesan nisik tun, nisik sa'e, kuandu iha problemas. Problemas tenke bá rezolve didi'ak, tanba buat foun ida. O que interesa é kuidadu lian rua ne'e didi'ak, labele halo sira hafuhu malu, hanesan busa ho laho. Ne'e labele. Tanba ita tau ona Konstituisaun, ita tenke konsekuentemente, konsistentemente, halo tuir. Ne'e para timoroan hotu-hotu, sente katak sira-nian hotu. Agora, foin daudauk ne'e, ami propoin ona ba labarik joven sira-nia eskola, área linguístika nian atu partisipa iha kursu hotu-hotu, inkluzivamente kursu sira online mai husi liur, koopera ho Portugal, Instituto Camões, ho Instituto Internacional de Língua Portuguesa. Tenke forma ema timoroan aprende lalais buat ida bolu naran leksikografia. Leksikografia ne'e hanesan ita aprende téknika hodi define liafuan. Ida-ne'e mak lori ita ba hodi ho kompeténsia hakerek disionárius. Iha Timor ne'e knaar boot ida mak hakerek disionáriu. Tanba sá, tanba língua sira-ne'e barak. Atu aban-bainrua labarik ida husi Makasae hakarak dehan ha'u hakarak aprezenta Makasae ba Tetun. Entaun nia tenke halo disionáriu. Mas halo disionáriu ho téknika, ho koñesimentu sientífiku, define loloos. Ne'e mak ita hatene empréstimu ne'e oinsá, lia abut ne'e oinsá, ita atu uza prefiksu, sufiksu ne'e oinsá. Ne'e mak koñesimentu ona. Ohin loron ne'e sei halo disionáriu ho hanesan be karáter amadorizmu de'it. Foti liafuan ne'e, dehan ne'e signifika dehan ida-idak define tuir, lae, seidauk. Entaun, jerasaun foun ne'e, jerasaun ida ke presiza tebetebes koñesimentu tékniku kona-ba dezenvolvimentu disionáriu, tanba Timor nia realidade ne'e ezije ema hatene lian didi'ak. Tanba hodi halo tradusaun. Ne'e mak forma ida atu prezerva no promove lian lokál sira. Tanba avó sira ne'ebé ko'alia de'it mate hotu tiha. I ita jerasaun foun mak la uza. Ou sira lian ne'e mate tanba ita mak baruk-teen atu dezenvolve. Ema ida la mai persege ita. Uluk Indonézia nian la promove duni, maibé nia mós la hamate. Portugés nian mós hanesan, nia la promove, mas nia la hamate. Ne'e mak ita-nia lian sira tahan to'o ohin loron. Iha Austrália ne'ebá, inglés ukun tinan 200, rai-na'in sira-nia lian mate tiha lian 100. Ita-nian malae mutin mai ukun tinan 400 ho balu, nein ida mate. Sin. Ne'e tenke hatene istória globál linguístika mundiál nian. Ne'ebé ita sei presiza Estadu ho nia apoiu, atu atitude nasionál ne'e mak ha'u insiste. Atitude nasionál ne'e trata língua rua ne'e ho dignidade. Labele hanesan ida ba hafuu fali ida, ida seluk hafuu fali ida, hanesan ita lori busa ho lahu duni malu, ne'e labele. Tanba sira-nia dignidade ne'e reflete sira-nia realidade konstitusionál ne'e, reflete ita-nia realidade istórika. Ke signifika katak lian Tetun no lian Portugés ne'e juridikamente iha Konstituisaun, ita iha devér morál no polítiku no ekonómiku tenke respeitu. I iha parte ida seluk mós ligasaun ho lian materna sira tenke prezerva, mós konserva, tanba hanesan ohin ko'alia katak ita-nia jerasaun foun ho jerasaun tuan, mak jerasaun tuan dala barak iha narrativa maka barak, enkuantu iha eskrita menus, tanba ne'e maka jerasaun foun sira tenke inisiativa ho apoiu ita-nia entidade sira hanesan governu, no mós Estadu, para depois halo ita-nia lian sai ikus liután, i trata lian sira hanesan, nune'e labele lakon iha ita-nia espasu komunikasaun sosiál laran. Ha'u bá fila fali Doutora Madalena nian. Iha Tatoli Media no inkluzivamente iha Tatoli rasik, ita iha plataforma lian haat, Tetun, Portugés, Inglés, no mós bahasa Indonézia. Iha kobertura jornalístika loroloron ninian, jornalista enfrenta ka hasoru fonte husi entidade oioin. Mai fila fali iha redasaun, sira obrigatoriamente tenke hakerek lian Tetun, ba sira iha Tetun, nune'e mós iha lian sira seluk. Oinsá maka jornalista sira bele ultrapasa ka hakat liu barreira ne'ebé maka, barreira linguístika ne'ebé maka sira iha? Sin, ne'e interesante tebes. Parte prinsipál, hanesan ohin ha'u fila fali ba kotuk. Ita la presiza jornalista Superman, mas tenke jornalista ne'ebé hatene domina no mínimu idioma ida ka rua. Liuliu kuandu nia bá akompaña reuniaun sira-ne'e, nia bá hetan, hanesan, por ezemplu, halo kobertura sira-ne'e, nia to'o mai, se nia dadeer tenke entrevista portugés, meiudia tenke hakerek ho Tetun, lokraik tenke entrevista inglés, ne'e baralla liu. Depende ba ekipa. Ita tenke iha ekipa multilingue. Multilingue ne'e quer dizer que nia labele domina hotu, nia hakerek, lori mai ida-ne'ebá analiza, depois fó ba ita-nia edisaun ne'e, hodi haree, hodi hasai lalais. Dezafius mak ne'e. Primeiru, ita tenke foka ba nia domíniu, nia língua ida ne'ebé. Se língua ida de'it, loos de'it, maka nia la hatene no interpreta no mínimu artigu oan ida, ne'e informasaun ba populasaun la iha ne'e 70%. Mas se nia demora hein ida mai sira seluk, tanba nia mesak halo ne'e, ne'e bele sai tiha loron ida berita ne'e depois out of date, la vale ona. Entaun, ekipa ida multilingue ne'e mak reforsa nia maka'as. Dezafiu mak ida-ne'e. Kalau dezafiu sira hanesan agora ita dehan ne'e, se ha'u tau liu ba liur, katak nia hetan difikuldade atu atempadamente publika notísia ida se nia la depende ba ekipa multilingue ou ekipa ne'ebé halo edisaun. Entaun, ha'u adianta kedas ba solusaun ida. Ita tenke atensaun dala ida tan ba rekursu umanu ne'e, em termos de fó servisu hamutuk ho universidades, ho instituisoens sira ne'ebé envolve línguas barbarak ne'e, atu fó formasaun de preferénsia ba sira. Por ezemplu, jornalista, iha ita-nia, ita Tatoli tenke jornalista ne'e hatene buat ruma barak kona-ba jurídiku nian. Tenke tuir formasaun jurídika. Prodús husi UNTL, UNL, ou INL, ho tan fatin seluk ne'ebé envolve laran. Entaun, iha termus seluk fali, por ezemplu, hanesan em termos sosiais, buat sira-ne'e é fásil. Maibé, nune'e, nia iha tan formasaun ne'e, se nia la adapta, iha ne'e de'it la konsege. Ita tenke buka meius ne'ebé nia iha maneira atu bá hetan treinamentu iha fatin ne'ebé adapta ho sistema sira hanesan ne'e. Por ezemplu, atu inglés nia bá Ázia. Atu fulan tolu iha Ázia laran de'it. Atu inglés hakarak didi'ak hanesan jornalista Toli ba ha'u, ha'u-nia mehi ne'e nia bá Voice of America, fulan tolu. Atu portugés, CPLP ne'e inkontestável, tenke bá. Ne'e para bá tama iha movimentu sira ne'ebá, hodi haree tan oinsá mak nia lida ho dezafiu sira hanesan ne'e. Ne'e, pouco a pouco, progresu ne'e akontese naturalmente, não é, doutór? Akontese naturalmente i ita labele konsidera dezafiu ona. Ne'e buat ne'ebé mai ita-nia oin, ita tenke hasoru duni. I tenke hatene solusaun. Ba ha'u mak ida-ne'e. Signifika katak jornalista la presiza hatene buat barak, maibé hatene buat balu, maibé útil. I iha ekipa redasaun rasik presiza iha ekipa multilinguístiku ida ne'ebé maka bele tau matan ba iha produsaun testu ka jornalístiku sira ne'ebé maka antes fó sai ba iha públiku. Ha'u kontinua ba iha diretora INL nian, hanesan ita hotu akompaña katak jornalista la sees fó husi produsaun testu loroloron, loroloron. Dezafiu mak nafatin ohin ha'u mensiona katak língua, jornalista ohin loron enfrenta sosiedade ne'e multilinguístiku ho fontes oioin. Maibé nia fila fali mai redasaun nia tenke hakerek lian ida. Entaun bele baralla mós ninia hanoin atu prodús konteúdu ne'ebé maka tuir loloos padraun ne'ebé maka, por ezemplu, padraun ortografia padronizada. Karik situasaun ida-ne'e akontese, saida maka tuir INL, jornalista bele halo para depois ultrapasa dezafiu ida-ne'e? Prontu. Ha'u la'ós, la hatene área kona-ba jornalizmu nian. Ha'u iha ha'u-nia vizaun ka ha'u buat ne'ebé ha'u atu ko'alia iha área linguístika de'it. Agora, saida mak ita atu haree atu ultrapasa buat sira-ne'e. Entaun, baibain, prontu, la'ós jornalista sira de'it. Ami hanesan peskizadór ne'e mós, peskizadora ou peskizadór sira mós halo servisu parese atu besik hanesan. Por ezemplu, ami bá peskiza, ne'e? Ami bá peskiza, ami lori dadus sira mai, ami halo transkrisaun. Halo transkrisaun hotu tiha, ami analiza. Ne'e, analiza, i analiza ne'e mak iha maka'as. Entaun, jornalista sira tenke analiza, la'ós tanba nia domina lian ida de'it, ka ou nia domina lian barak, ka tantu nia domina lian barak, ka ou ida de'it, nia tenke ser analiza uluk molok fó sai ninia forma eskrita. Entaun, analiza ne'e tuir ami baibain halo, linguajen ne'ebé uza labele komplikadu. Tenke linguajen ne'ebé simples, linguajen ne'ebé sosiedade husik dala aas ida leten liu to'o kraik bele komprende. Tanba se lae dala barak informasaun sosiedade ida be ho koñesimentu aas ne'e mak hatene de'it, ida kraik ne'e la hatene. Entaun analiza atu uza, baibain uza linguajen ne'ebé simples de'it, nune'e ema hotu bele komprende. No, ida fali mak kuandu analiza, hanesan ohin iha inísiu ha'u dehan tiha ona katak tenke analiza didi'ak, liafuan ne'e serve ka la serve atu uza. Agora, iha análize seluk mós, ita-boot sira tenke fokus mós ba fali fraze. Por ezemplu, Tetun ne'e dala ruma ita-boot dehan hakerek tiha, ita-boot dehan, ih, ha'u hakerek tiha, mas ha'u la komprende fali nia dehan saida. Ne'e porque nia elementu ne'e, por ezemplu, dala ruma ita tradús Google ida, agora iha hela ne'e, inglés ninia buat informasaun ruma tradús de'it husi Google. Entaun ne'e halo konfuzaun ona tanba iha ne'ebá seidauk perfeitu ida, AI seidauk hatete perfeitu kona-ba informasaun ida iha Google Tradutor ne'e. Entaun ita só bele uza hodi tulun ita atu entende saida informasaun iha inglés, ou karik ema ruma ladún entende portugés, entaun nia bele uza ne'e hodi ajuda. Maibé ninia dezafiu mak ne'e atu ultrapasa ida-ne'e, mak ninia prosesu tenke hanesan ohin ha'u dehan. Nune'e to'o ita-boot nia, parese tenke atu liuhusi ekipa ida, editór ne'e, ne'e klaru? Sin, sin, sin. Ikus editór haree, loos ona, mak foin bele publika. Labele publika sai de'it, ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan. Linguajen sira ne'ebé la serve, tama tiha laran hanesan ne'e. Entaun ne'e halo saida, ema haree ita-boot sira-nia servisu, hanesan ha'u bele dehan kualidade servisu. Entaun dala ruma kualidade husi informasaun ne'e bele ladún di'ak, bele ladún, anu sá, konfiavel, tenke konfiavel, tenke ser nia tuir formatu, hanesan linguístika nian, ne'e? Tenke ligasaun gramátika, ligasaun formasaun liafuan, ligasaun oinsá pronúnsia, hanesan ne'e. Tuir doutór nia haree, karik iha prosesu hakerek liafuan ka forma liafuan sira mak karik iha liafuan rai-liur ne'e maka ita la konsege atu lori ba ita-nia dalan Tetun. Saida maka ita bele halo para depois fasilita ita-nia públiku sira bele komprende di'ak, liuliu ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka ho nivel asesibilidade menus ba iha informasaun sira. Prontu, agora hanesan ohin doutór dehan, doutór Benjamin dehan, ita iha situasaun de multilingue ne'e, right? Inklui tan língua estranjeira sira hanesan inglés, hanesan Indonézia. Entaun, ne'e halo komplika liután, eh? Komplika liután ita-nia povu ne'e atu entende informasaun sira-ne'e. Entaun, baibain buat ne'ebé maka ami halo, iha pontu de vista linguístika nian, baibain buat ne'ebé ami halo hanesan ne'e. Ami konsidera ida hanesan portugés nu'udar empréstimu. Quer dizer, liafuan tomak ne'ebé Tetun la iha, foti husi portugés. Agora, mas iha terminolojia sira, liuliu terminolojia sira. Agora, kona-ba ne'e ami dehan empréstimu. Agora, se ita foti husi inglés, entaun ami dehan estranjeirizmu, hanesan ne'e. Entaun, se ita maneira atu hakerek estranjeirizmu, baibain ami halo itáliku tiha. Signifika ne'e la'ós ida empréstimu, la'ós ida tetuniza ne'e. Ne'e. Entaun, ne'e tenke halo estranjeirizmu, signifika ninia halo itáliku, no karik ba ne'e baibain ami toman mak ne'e. Esplikasaun ki'ikoan ida husi iha parénteze nia laran katak liafuan ida-ne'e nia signifikadu mak ida-ne'e, ne'e. Maski ita haree hanesan sira sai naruk, maibé tenke ajuda atu ema entende liafuan ida ita halo foti husi be língua estranjeira ne'e, ne'e saida mak ne'e, signifikadu saida. Entaun, nia maneira atu hakerek iha informasaun ne'e, ita-boot bele uza, por ezemplu, workshop. Entaun, ema la hatene saida workshop. Entaun, ita halo ne'e, ita workshop ne'e, ida-ne'e, ita halo simples. Tuirmai sira hatene ona, ne'e, oh, ida-ne'e. Tanba ita iha esplikasaun ida antes. No, buat hotu-hotu ne'ebé ita-boot hakerek ne'e tenke konsistente, hanesan ne'e. Por ezemplu, ita hahú liafuan ida-ne'e, orsida labele dehan fali buat seluk, kontinua ida-ne'e. Nune'e atu ema ne'ebé lee informasaun ne'e entende buat ne'e nafatin to'o hotu. Se lae ita orsida komu ita uza Google ka ita uza liafuan seluk ka, ne'e, entaun orsida implika fali sira atu entende informasaun ne'e saida, ne'e. Ne'e sira bele entende katak lian estranjeirizmu ho lian empréstimu, lian estranjeirizmu tenke halo itáliku, i tenke konsistente bainhira ita halo produsaun eskrita ka hakerek ruma iha, tantu iha notísia nune'e mós iha dokumentu ofisiál sira. Sin. Ha'u mai fila fali iha doutór Benjamin nian. Se ohin ita hatene katak iha ita-nia Konstituisaun konsagra liuliu iha artigu 13 alínea B, portugés no mós tetun nu'udar lian ofisiál Timor-Leste nian. Iha kontestu sosiál ita-nia loroloron, kuaze ita-nia dokumentu ofisiál sira-ne'e barak liu iha mós dalan portugés. I sai mós dezafiu ba iha públiku, liuliu sira-ne'e maka menus informasaun ba iha língua ninian. I nune'e mós sai mós dezafiu ba iha jornalista sira rasik. Oinsá doutór nia hanoin no haree ba situasaun ida-ne'e? Ne'e ita labele hakfodak, ita ha'u uluk foti be, halo analojia ida, komparasaun ida. Hanesan be, ita halo tratadu de mar, tasi fronteira. Sin. Ita halo ho Austrália, ne'e? Estadu Timor halo versaun rua, ida iha portugés, ida iha inglés, para ita bele komunika ho Austrália. Mas seidauk bele halo ho tetun. Oinsá mak povu bele entende? Mas ne'e ita lalika hakfodak. Tetun ho portugés nia maun-alin ne'e. Tetun ne'e, ida-ne'ebá, hanesan bee ne'e kle'an liu ha'u bá, ha'u ta'uk. Ó mak bá, portugés mak bá. Bá, interesante, hodi halo be, ho inglés ne'e, sira hodi halo, para ita-nia governu entende didi'ak, Austrália mós bele entende didi'ak, ita-nia governu. Maibé kuandu ita atu bá esplika ba populasaun iha foho, katak tenke halo sintina halo didi'ak, tenke kera rai-kuak ne'e halo naruk, tenke dada bee ba, fase liman beibeik, ne'e la presiza esplika ho portugés. Ne'e tetun dehan maun, ne'e ha'u bele halo. Vida prátika. Ne'e tanba sá, populasaun tenke hatene hotu. Urjente, nia tenke liman moos mak nia han, nia halo be sanitasaun nia tenke halo didi'ak. Ne'e ita uza tetun, até bele uza tan língua materna sira. Ne'e mak sira kolaborasaun linguístika ne'e. Ne'e ita lalika hakfodak ne'e. Agora, É verdade ke iha faze ida-ne'e ne'e Tetun sei dezenvolve hela, por um lado. Por outro lado, ema barak sei aprende hela portugés. Ne'ebé tenke fó tempu ba jerasaun ne'e hodi aprende daudaun. Ohin sira hatene, maibé nia oan mai hatene ona. Hanesan apá sira fó dehan, oan ha'u mak beik, ó bá nafatin ne'e, ala ameru tenke hatene. Ida-ne'e ba ha'u, haree tiha prosesu dezenvolvimentu nasionál hanesan ne'e, ha'u-nia apelu ne'e hanesan ne'e. Ema ne'ebé uluk eskola tiha uitoan ona, ita ne'ebé eskola hetan grau akadémiku, hanorin. Ne'e ita kuandu hasoru joven sira ne'e, ita haree ba sira hanesan knaar ita-nian, responsabilidade ita-nian para hanorin sira, fó korajen ba sira, motivasaun ba sira. Atu mós hatene hanesan ita, ou se bele hatene liután ita. Labele hata'uk fali labarik sira dehan, ei, ida-ne'e difisil, ida-ne'e difisil. Ne'e ita la koerente. Hanesan ha'u hatene portugés, inglés, tanba uluk bá eskola liur, aprende portugés ne'e, bahasa Indonézia. Kuandu ha'u hanorin labarik ida, ha'u-nia ambisaun é nia hatene hanesan ha'u, se bele nia hatene liután ha'u. Kuandu ha'u bá hata'uk fali nia dehan, ó aprende ne'e halo saida, ida-ne'e difisil liu, ida-ne'e, oh, pá, ida-ne'e difisil ne'e. Entaun, ha'u la hala'o ha'u-nia knaar nu'udar mestre ne'e halo didi'ak. Atu iha dezenvolvimentu, só ida tuirmai ne'e hanesan ha'u, ou di'ak liu ha'u. Ne'e mak ha'u bele dehan dezenvolvimentu. Se lae ha'u dehan estagnasaun. Estagnasaun ne'e hanesan mai to'o ha'u de'it, labele liután ha'u. Kuidadu, ita kuandu liuliu entidade sira ne'ebé iha responsabilidade ba promove edukasaun ne'e tenke projeta labarik ne'e atu bá liu fali nia maun sira, nia aman, nia tenke liu ba oin. Ne'e mak ita bele ko'alia dezenvolvimentu. Se lae dezenvolvimentu ne'e liafuan ne'e la iha sentidu, tanba hotu-hotu mai to'o mak ha'u de'it. Ha'u mak hanesan medida. Entaun ne'e la'ós dezenvolvimentu, lae, ne'e estagnasaun. Entaun signifika katak lian portugés ho lian Tetun, iha situasaun ne'ebé maka todan liu, lian portugés bá hodi halo kmaan, i nune'e mós komunikasaun ho ita-nia inan-aman sira área ne'ebé remota liu, iha nivel aldeia ka suku, utiliza linguajen ka liafuan ne'ebé mak sira fasil entende. I se liután fila fali maka ita, nu'udar inan-aman ka entidade responsavel ba edukasaun, iha devér morál atu enkoraja ita-nia oan sira, ita-nia jerasaun sira, atu aprende di'ak liután ita inan-aman, para depois konserva, prezerva no halo di'ak ita-nia lian sira ne'e di'ak liután, i tantu iha lian ofisiál, lian traballu, nune'e mós lian sira liután fila fali. Ha'u pergunta ba iha vise administradór doutora Madalena nian. Iha média liuliu Tatoli rasik ke situasaun hanesan mós ita enfrenta. Saida mak jornalista sira bele halo atu hakat liu sasidik linguístika sira ne'ebé mak iha, hanesan ohin ha'u ko'alia katak mezmu ita-nia Konstituisaun rekoñese portugés no mós Tetun nu'udar lian ofisiál, maibé sira nafatin enfrenta sasidik. Oinsá doutora nia haree ba iha kontestu Tatoli nian ba situasaun ida-ne'e? Ne'e ita, ha'u rasa repetitivu, mas ne'e fila fali ba buat preokupasaun kona-ba dezenvolvimentu rekursu. Ita-nia jornalista sira, hanesan ohin primeiru, ita tenke hakat ona ba dehan, maske sira bele uza hanesan ohin loron ne'e tenke sistema ida, ita bele instantáneu loos. Uza tiha Google ka, uza tiha AI ka, maibé tenke iha, como é que se diz, aproximasaun touch, ne'e? Ma revizaun superiór ka revizaun ema ekipa nian tenke iha para hodi hasoru buat sira hanesan ne'e. Entaun, labele tenke iha, para ha'u sujere iha ekipa ou entaun ita-nia parte ne'ebé iha multilingue ne'e tenke iha duni nia espesialidade. I ne'e labele dook hosi instituisaun sira hanesan hosi UNTL, hosi INL, ho buat ne'ebé dezenvolvimentu linguístiku nian. Entaun, ita-nia jornalista sira-ne'e, ne'e buat ida ke ita ladún iha. Nós nia hakerek mak barak, mas nia mós tenke lee barak. Ohin loron buat ida lee ne'e, ha'u haree hanesan ábitu ke ladún iha. Ita buat hotu mós instantáneu, ita bá ona iha Google, bá ona iha AI, hanoin buat ne'e loos. Às vezes, sorte, ha'u sei orgullu hatete katak ema barak sei rekoñese katak Tatoli ne'e sei uza termus, sei uza adapta ba linguajen ne'ebé hasai husi UNL ka, tau husi UNTL ka, ne'ebé Tetun di'ak, ha'u rekoñese ha'u mai mak aprende Tetun di'ak iha Tatoli. Entaun, dezafiu sira sira-ne'e, fila fali ba hanesan daudaun ita prepara formasaun, ne'e investimentu boot. Ne'e, hanesan ohin ha'u repete fali ona, limitasaun iha orsamentu, maibé tenke, ita hanoin katak 5, 10 anos para frente, jornalista ne'e tenke kapasitadu. Nia kapasitadu oinsá? Ita fó nia área tuir nia posibilidade ne'ebá, ita tenke ekipa ida ne'ebé tékniku metin duni. Tanba agora ita la konsege rezolve, mas com o máximo, o mínimo que ita iha, ita konsege lida ho situasaun para atu prodús, fó responsabilidade ba povu, hodi lori Timor ne'e, lian Timor ne'e ba mundu. Entaun, lori ita-nia Tetun ka ita-nia notísia mundu ne'e ba iha ita-nia foho, avó, tiu sira rona, komprende ho lian Tetun, ho lian lokál. Dezafiu ida-ne'e, hanesan ita dehan karik, investimentu ba rekursu ne'e, fó kursus, ha'u hatene kursu ne'e barak demais ona, mas ita tenke fokus liu ona. Ita tenke ne'e preokupasaun Tatoli nian, tanba uma vez que iha rekoñesimentu ona katak Tatoli ne'e inklui mós média ida, entaun média ne'ebé uza Tetun di'ak uitoan, bele prodús notísia kualidade uitoan, depois ita uza tan língua haat kedas iha ita-nia plataforma ne'e, ne'e dezafiu boot ba ita tanba ita tenke kapasita ita-nia ema sira. Iha rekursu umanu tenke maka'as, i ne'e investimentu ida-ne'e, investe ne'e ita tenke, nós ezije, tanba ita média do Estado, tenke dar conta do recado, ita tenke, husu governu maka tenke investe. E quer não quer, não olha para o dinheiro. Ne'e manusia tanba, se lae 5 a 10 anos, desaparese. Loos tanba, hanesan ne'e, iha foho, ema sei ko'alia bahasa mós hela, ema ko'alia Tetun mós hela, buat ne'e tenke atensaun. Ita preokupa atu halo lia ne'e hebo, top demais, sai ba mundu, mas depois ba foho ne'e oinsá, ba munisípiu sira oinsá. Ita tenke aproveita qualidade das pessoas, hanesan ita-nia jornalista iha foho, ha'u bele bolu ona sira-ne'e bilingue ona, sira hatene Tetun, bahasa Indonesia, hatene lian Mambain ka. Mak sai ne'e sira-ne'e bilingue ona, sira hatene ona, tenke hatene aproveita. Agora tenke kria mekanizmu ida, ne'e servisu hamutuk tenke buat koordenada ho instituisoens edukasaun nian. Entaun, ho ENL tenke ser hanesan ne'e, i governu favór tenke investe. I ha'u-nia misaun atu ko'alia públiku. Sira katak investimentu ba ema ne'e importante. Iha ka lae, iha planu orsamentu Tatoli nian, define mós prioridade formasaun, liuliu ba iha redasaun rasik? Ami prepara, agora ha'u ko'alia hanesan ema administrasaun. Maibé, mais uma vez, ha'u fó kulpa ba limitasaun do orsamentu. Tenke hein desizaun husi governu, buat sira-ne'e hotu ami preokupa, maibé labele adianta. I tenke depende agora lobby. Ha'u acho que ohin ne'e média ida ohin ne'e, meiu ida ohin be. Ha'u akompaña espesialista na'in-rua ne'e para atu hatete ba públiku, ita presiza investimentu iha parte ida-ne'e. I espera katak governu bele rona. Ke investimentu ne'e importante i nesesidade no urjente ba ita-nia ema sira. Ha'u dirije pergunta ba iha ENL nian. Ohin ita ko'alia kona-ba barak liu kona-ba dezafiu, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu. Oinsá ENL nia perspetiva no nia akompañamentu, ohin esplikasaun barak ona, mas kle'an liután, oinsá influénsia lian portugés ba iha Tetun ne'e rasik? Influénsia. Se ita ko'alia kona-ba influénsia, ita hakarak ka lakohi, nia influénsia maka'as loos ona iha Tetun. Be liafuan hotu-hotu, termu hotu-hotu, termu tékniku ka, termu sientífiku, termu saúde, ekonomia, hotu-hotu husi portugés. Entaun, hakarak ka lakohi, ninia influénsia ne'e boot loos iha Tetun ne'e. Agora ita atu nega ida-ne'e, labele. Se ita nega, Tetun la iha rasik liafuan ida-ne'e. Entaun, ninia vantajen boot tanba nia tulun tebetebes Tetun atu dezenvolve. Entaun, iha, la'ós rumores, ne'e ha'u rona rasik, ne'e ENL halo la'ós Tetun ida, Tetunguês. Ne'ebé hakarak hanesan. Iha rasik, Tetun iha rasik liafuan ne'e. Labele. Por ezemplu, ha'u tuir semináriu ida iha Fundasaun Oriente. Ne'e pro ha'u labele temi sé maka ko'alia buat ne'e, maibé dehan, Tetun ne'e fraku loos ne'e. Sin, tanba ne'e mak nia tabele metin ba portugés. Agora, será que ita-boot iha rasik liafuan hodi dehan, será? Kona-ba rekolla dadus istórikus sira-ne'e. Iha, ita-boot iha termu ruma dehan ba ne'e, iha? La iha. Entaun tenke uza saida? De maneira mak hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e maka ita dehan influénsia, la iha influénsia maka'as. Hanesan ne'e. Se ita la'o nia, Tetun labele ba oin. Hanesan ne'e. Ne'e. Ne'e katak portugés influénsia maka'as iha Tetun, i atu harii liután, atu harii Tetun sai riku liután. Sin. Iha aspetu estrutura, iha gramátika, no mós iha língua nian. I pergunta ne'e ha'u dirije mós ba iha doutór Benjamin nian. Influénsia portugés ba iha Tetun, oinsá doutór nia haree? Bom, kestaun ne'e, hatutan de'it buat ne'ebé doutora Rosa hato'o tiha ona husi esperiénsia. Ita haree ba tinan atus barak nia laran, kuandu lian sira hasoru malu, ne'e prosesu linguístiku ida ke la'ós tanba ema ruma hanesan forsa ka obriga, maibé ne'e fenómenu iha mundu linguístiku duni. Lian sira hanesan inglés ou fransés, ne'e sira troka malu maka'as. Inglés empresta husi fransés barak tebetebes. Fransés mós empresta husi inglés barak tebetebes, sira hanesan Ataúru mai ne'e. Inglés hanesan, Inglaterra ne'e hanesan Ataúru ba fali, Fransa iha kontinentál loos ne'e. I funu malu, funu malu, di'ak malu la'ós, hirus malu la'ós, mas sira-nia lian ne'e, povu ne'e troka ba, troka mai. Portugés ho Tetun ne'e tanba tinan atus barak kedas. Mezmu ke la iha sistema ida governu nian atu saida, mas evolusaun sosiedade nian ne'e halo ba, prontu. Portugés influensia Tetun barak tebetebes. Tanba sosiedade ne'e evolui. Uluk Tetun hodi trata maka feto-sa'e mane, halo moris iha knua ita-nia sosiedade feudo-agrária ne'e. Sin. Mas ikus mai kuandu sosiedade moderniza mai iha prasa, sosiedade. Ema hasoru malu, ema nia dinámika merkadu, sosiál, kulturál. Entaun língua ne'e akompaña, akompaña ne'e, nia empresta ona. Empresta sai ohin loron, liafuan balu portugés tama iha Tetun, ita la hatene tuir. Hanesan labarik sira aprende portugés iha 2002, 3, 4 ne'e, balu fila mai uma dehan, epá, afinál portugés ne'e uza fali Tetun. Portugés uza fali Tetun. Entaun sira uza eskada ne'e, portugés dehan nusá. Eskada. Agora sira komesa aprende ona be portugés kala. Sin. Entaun sira hatene katak liafuan naran eskada. Eskada. Husu ba apá, amá, eskada ne'e portugés dehan oinsá. Entaun labarik nem sequer hatene katak portugés ne'e mais, eskada ne'e mais portugés. Entaun sokar malu ne'e balu hanesan ne'e tiha ona. Ohin loron, portugés tama ne'e, tama ida be tékniku sientífiku ne'e, ita konsientemente dada mai. Tanba ita la iha. Sin. Tanba Tetun mós ita hakarak promove ona ba iha nivel tékniku, nivel akadémiku, ita obrigadu ita hatama. Mas labele haluha buat ida. Tetun ne'e, ne'e mós knaar iha ne'e nian hotu, ita hotu nian. Ita tenke bá foti nia abut, hanesan husi be Tetun Terik ne'e. Husi Soibada, husi Suai, Viqueque. Fohorem, Viqueque, apa ne'e, Atabae sira ne'ebá. Atu haree liafuan ne'e rasik nia poténsia atu dezenvolve. Tanba gramátiku sira komesa haree ona segredu Tetun nia liafuan sira atu be halo derivasaun ka halo Sin. haburas ne'e, lori nia rekursus rasik, la presiza tanba ita baruk bá dezenvolve Tetun nia rekursus, atu bá foti de'it husi portugés. Ne'e mós kautela ida ke tenke iha, preokupasaun tenke iha. Ida fali mak ne'e, ohin loron, ita tenke haree ona perspetiva ida, Tetun influensia portugés. Tetun de'it tanba ita-nia funu, tanba ita-nia kultura moris tebetebes. Antropólogu, istoriadór i estudiozus portugés sira hatama tiha ona iha disionáriu portugés liafuan Tetun sira barak. Hanesan Maubere, hanesan Lorosa'e, hanesan Ramelau, sira hanesan Barlake. Sira-ne'e tama tiha hotu ona iha korpus ne'ebé atu prodús disionáriu portugés modernu ida, liafuan sira-ne'e tama ona. Iha Centro de Língua Portuguesa ou Instituto Nacional de Linguística Universidade ne'e, malae sira komesa husu ona, ita halo rekolla liafuan hotu-hotu ne'ebé ou tama tiha ona iha portugés para disionariza, ou iha poténsia para tama ona iha portugés. Hanesan brasileiru sira hatama liafuan husi Brazil rasik tama portugés barak. Ita Timor tama ona. Ohin loron, ohin povu Maubere, tarutu iha ne'e Nasoins Unidas hotu hatene. Ohin Lorosa'e, ema hotu hatene hotu. Tama tiha disionáriu. Foin daudauk ne'e ha'u halo ezersísiu leksikografia ne'e, ha'u hatama barlakeadu. Barlakeadu ne'e, nia mai husi barlake, barlake ne'e Tetun, portugés sira konjuga tiha verbu naran barlakear, ne'ebé estatutu ema ne'ebé kaben tuir barlake ne'e bolu barlakeadu. To'o ita-nia Kódigu Sivíl iha artigu 1000, ha'u lembra hela 1475 dehan. o casamento é civil, católico e barraqueado monogâmico. Quer dizer, barraqueado, mas feen ida de'it. Ne'e, malae mutin mai lee dehan, o que é barraqueado? Bá haree iha disionáriu. Tama tiha ona ne'ebá. Tanba konjugasaun ne'e barraquear ne'e, imi mak uza verbu barraquear, ami Timor dehan barraquear de'it. Nusá mak sai tiha barraqueado ne'e, tanba verbu. Tanba imi hatama tiha ona portugés. Entaun, ohin loron perspetiva ida ita haree, se ita hamoris ita-nia kultura, ita mak influensia fali portugés ona. Até hariku tan portugés. Ne'e iha CPLP, espíritu ne'e iha Angola, Mosambike, ne'e hatama sira-nian ba, ita Timor hatama. Interesante. Katak além de portugés influénsia ba Tetun, mas ita haree Tetun oinsá bele influénsia mós portugés. Iha observasaun pesoál ha'u liuliu iha livru sira ne'ebé prodús husi IAM rasik, ha'u nota liafuan balu, por ezemplu, horik kle'ur liga ba ambiente, haloka promove. Mas bainhira tenta hakerek iha produtu jornalístiku, ema susar atu entende saida mak ida-ne'e, sá tan liuliu jerasaun foun sira. Karik tuir doutór nia haree, estratéjia saida mak ita bele halo para depois sira bele komprende, no sira labele haluha buat ne'e mak ita-nia, maibé depois ita promove fila fali. Ezatamente. Ita koloka kestaun ne'e di'ak liu. Uluk ha'u to'o husi Austrália mai, ha'u to'o aeroportu ne'e. Ha'u foin sai de'it to'o fulan hira mai fali. Aeroportu ne'e hakerek ne'e. Departura. Ne'e, ema atu sai ne'e. Tanba iha inglés departure, no? Ne'ebé Timor ida kala invensaun maka'as ne'e. Ne'e se Tetun karik departura. Depois to'o sábadu, sábadu-feira, buat sira-ne'e. Estranho. Mas nia hatene regra. Só ke nia regra ne'e la perfeitu. Nia konsege halo, hanesan instintivamente nia siik regra ne'e. Mas ita tenke korrije. Ne'ebé environment ne'e, nia dehan environmentu. Tanba commitment ne'e, nia atu dehan komitmentu. Nia atu nia jeneraliza, buat balu sala tiha. Horik kle'ur ne'e, kuandu ita bá iha liafuan environment ka liafuan meiu ambiente. Se ita bá iha fransés, environ. Environ ne'e hanesan liku-liku. Liku-liku bá mai. Environment. Depois, ne'e, na verdade, ita-nia horik fatin. Horik fatin. Ita-nia horik fatin. Meiu ambiente, horik fatin, iha fatin ne'ebé ita bele sirkula. Sirkula bá mai, ne'e mak hodi bolu horik kle'ur ne'e. Portantu, na verdade, ita bá to'o kedas nia abut ne'e, interpreta husi abut, mak sai mai. Ne'e mak labele hakfodak. Tetun iha rekursus barak, atu bele lori nia rekursu sira-ne'e, hariku an. Entaun, ita dezenvolve Tetun ne'e oin rua, ida bá empresta buat foun husi portugés. Bá mai, inglés sira mai. Mas dezenvolve mós signifika bá fali nia abut Tetun terik, hodi uza nia rekursu sira, hodi habelar. Ne'e mak Tetun, ita promove Tetun ne'e hanesan ne'e. Ne'e, iha INL, ami sempre diskute ne'e hanesan ne'e. Portantu, tenke tuur didi'ak hodi haree buat ida be hakerek disionáriu ne'e obriga para ita bá haree, iha be linguístika bolu etimolojia, kada liafuan ida nia abut mai ne'e husi ne'ebé. Entaun nia abut ne'e kada ida, komponente ida signifika saida. Só ita tradús loloos ne'e, só ita entende nia abut. Ne'e mak ita tenke halo. Duké ita bá obriga environmentu ou departura. Sai ke commitment. Ne'ebé, hanesan ohin loron ne'e, às vezes mós, ema litik fali ami dehan Tetun ne'e tolu kedas. Tolu kedas ne'e, quer dizer, INL dezenvolve ida, dehan Igreja Katólika dezenvolve ida, dehan Dili Institute Teknolojia, DIT, dezenvolve ida. Ne'ebé, dehan lalika bá preokupa tan ho ida-ne'e. Tetun ne'e ida de'it. Maneira de hakerek ne'e mak ema ida-idak sei hakerek tuir nia konviksaun, INL defende nia konsisténsia, regra ne'ebé nia adota. Ou se ita bá ko'alia linguista sira, ou se di, sira sei esplika sira-nia razaun. Ou se ita bá ko'alia ho na'in-lulik sira be Komisaun Linguístika Litúrjika, sei esplika. Maibé ita hotu-hotu ko'alia ba malu hela. Entaun ita entende hela Tetun. Nia forma de hakerek ortografia ne'e mak sei iha diferensa uitoan. Ne'ebé labele dehan Tetun tolu. Se Tetun tolu, na'in-lulik halo misa domingu ne'e, na'in-lulik halo ba na'in-lulik sira de'it. Sarani la bá rona. Sarani rona entende hela. I depois kreda ne'e mak ita sira hotu. Hanesan ha'u bá konfesa an karik. Ha'u bá na'i-lulik nunka dehan ha'u la komprende. Na'i-lulik komprende ha'u. Entaun ami, na verdade, ita hotu-hotu ko'alia hela Tetun ida de'it. A maneira de hakerek ne'e mak la hanesan. Labele dehan fali lian Tetun toluk hela lae. Iha evolusaun husi Tetun Terik mai Tetun Prasa. Ne'ebé konsagra nu'udar, iha nia dezenvolve nu'udar lian ofisiál. Versaun, ne'e. Maibé, na verdade, ita la'o di'ak hela, ita tenke fó tempu, investimentu mai tan, ita kanaliza didi'ak, komponente hotu-hotu tenke kontribui. Tanba dala ruma, argumentu diskute língua ne'e halai fali ba de'it argumentu merkantil, ne'ebé ha'u bolu merkantil. Ligasaun kedas aprende língua para servisu. La hanesan ne'e took ida. Língua ida marka ema nasaun ida nia personalidade. Identidade. Depois mak iha nia moris ne'e, ne'e uza duni língua para halo atividade barbarak, entre as quais atividade merkantil. Labele lori fali buat ida ne'ebé nia ámbitu kloot, atu jeneraliza fali ba dignidade nasionál povu ida nian. Portantu, língua ne'e nia multifaseta. Sin. Nia sanak, nia oin ne'e barak. Atividade merkantil ne'e aspetu ida de'it, iha ne'ebé ita utiliza língua. Labele lori nia mak razaun fundamentál para ita moris nasaun ne'e. Ne'e la hanesan ne'e took ida. Ita-nia hirus-matan tenke luan, matan tenke haree dook, hodi komprende sasán ne'ebé nia importánsia ne'e globál, jerál, labele haklo'ot fali. Esplikasaun furak no mós interesante katak língua ne'e forma mós ita-nia personalidade. I ita labele hakfodak bainhira iha Tetun, karik ita empresta fali nia raiz ka nia hun husi Tetun Terik. Iha kala, ita pergunta ida. Bele kala, iha dezenvolvimentu ka lala'ok Tetun nian ne'ebé ohin ita dezenvolve hela. Karik ita la iha, nia orijen iha Tetun Terik la iha. Bele kala ita empresta fali mós husi lian materna sira para depois sai mós harii liután ita-nia Tetun. Prosesu. Prosesu sira-ne'e mós ita tenke haree mós ba, iha linguístika ne'e mak dehan katak se nia ema ruma uza ona. Se ema ruma uza ona, uza dala hira. I se ema barak ona uza beibeik. Nia frekuénsia ou nia intensidade iha uzu iha sosiedade ne'e fatór importante ida. Por ezemplu, derrepente ema dehan ne'e, hanesan Maubere anan. Anan ne'e ema iha Mambai mak dehan oan. Ha'u la hatene iha liafuan seluk. Timoroan, orsida ne'e, mas orsida tanba anan, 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 anan ne'e hotu-hotu uza, orsida hotu-hotu bele uza ona. Timoroan. Basta iha polítika, termu to'o ohin loron, sei iha diverjénsia uitoan. Liafuan ida Maubere. Maubere ne'e sei tuir grupu étniku sira de'it. Ne'e mak Gari, Gari husi Mambai sa'e ba hirak ne'e mak Maubere. Maubere. Mas aproveita be ita-nia dinámika polítika iha 1974, 75, ne'e? Liafuan ne'e, derrepente, manán tiha sentidu ida simbóliku, ideolójiku, hodi signifika povu ne'ebé kbiit-laek, povu ne'ebé la iha estudus, buta huruf analfabetu, povu ne'ebé kiak, povu ne'ebé la hatais sapatu. Maibé povu ne'ebé ema hakarak hanehan beibeik. I ba esplika ba sira katak sira iha dignidade, iha direitu, hanesan mós kualkér sidadaun. Entaun, ne'e mak ema hotu, entaun ida-ne'e ita. Ita tenke halo ida-ne'e ita-nia kauza para hodi luta ba libertasaun ida. Ne'e mak povu Maubere ne'e ohin, hodi sai tiha termu ida ke simboliza esforsu hotu-hotu ne'ebé ema ki'ik, oprimidu, kbiit-laek, perifériku, ka ninin ne'ebá ne'e, atu reklama direitu, hodi afirma an nu'udar ema ne'ebé iha dignidade. Ohin loron, povu Maubere signifika tiha povu Timor-Leste. Iha nivel polítiku, sei iha diverjénsia uitoan, maibé hanesan be argumentu polítiku ne'e metin tiha ona. Katak, ne'e para dehan katak oinsá mak kuandu iha liafuan ida la iha, husi liafuan ida husi língua ida la iha, husi lian ida la iha, bele foti husi seluk. La'ós mekanikamente ita bá foti, linguista ida bá foti liafuan mai tau ne'e, la'ós mekanikamente ne'e. Maibé iha dinámika vida sosiolinguístika, prosesu sira-ne'e akontese. Ita iha ezemplu barak, ne'e? Agora, derrepente, ne'e, às vezes ita la hanoin. Maibé liafuan ida hanesan amu. Baibain dehan na'i-lulik ou padre. I a partir de certa altura, iha Timor ne'e, ita bolu amu ne'e quer dizer na'i-lulik. Eu acho estranho dala ida iha Bali, timoroan ida mai ha'u dehan, "Señór, ha'u amu." Ok. Nia atu husu ajuda ida ba ha'u. Ne'ebé ami rua ajuda malu iha aeroportu. Tanba ami rua presiza malu, nia presiza ha'u, ha'u mós presiza nia. Nia dehan ha'u amu, entaun ha'u amu, halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u acho interesante tanba nia aprezenta nu'udar amu, tanba iha Timor ne'e ema hotu-hotu bolu sira amu. Ne'e katak na'i-lulik, eh? Ne'e katak na'i-lulik. Mas ne'e tanba sá, sosiedade ne'e rasik, iha nia moris katóliku, hi'it liafuan ida-ne'e hodi sai dehan ne'e signifika na'i-lulik. Ne'e mak ohin loron ita bolu amu. Iha portugés, amu ne'e signifika amu patraun. Ya. Não é? High, muito alto. Ema ne'ebé aas, ne'ebé ha'u hana'i ba, hanesan ha'u-nia señoriu, ha'u-nia patraun, ha'u-nia boss. Sin. Mas iha Timor signifika na'i-lulik. Ne'e? Iha ne'ebá termu be uza iha ámbitu realeza sira-nian. Hanesan kekaisaran ou kerajaan nian. Iha Timor signifika na'i-lulik. Ne'e tanba sosiedade Timor ne'e mak uza ba, hodi fó signifikadu ne'e, i ohin loron labele nega ona. Nia hanesan de'it. Di'ak, esplikasaun furak no interesante. Pergunta ba iha doutora Madalena. Tanba sá Tetun tenke presiza portugés? Ok. Hanesan ne'e, ha'u iha razaun, talvés, ha'u bele hatete katak iha razaun boot haat ne'ebé Tetun ne'e depende hela ba portugés. Báziku liu primeiru mak iha artigu 3 Konstituisaun, hatete lia rua ne'e la fahe malu. Ha'u hakarak fali ba doutór Benjamin liafuan, lia rua ne'e hanesan maun-alin, sira tenke halo balansu iha organizasaun, tau uzu iha identidade Timor, tau polítika Timor, tau vida Timor. Entaun, hanesan ohin doutora Rosa hatete tiha ona, iha termus téknikus, sientífikus sira-ne'e Tetun de'it la iha, ita mai husi portugés. Hanesan ohin ida fali doutór dehan, portugés hela ho ita ne'e 450 anos, 400 e tal anos, ne'e metin tiha ona. Ne'ebé liafuan sira-ne'e formatu ne'e konstitui tiha ona ba baze ne'ebé kuandu ita halo ita-nia estadu, ita ne'e iha ona, tanba Tetun eziste la iha lei, Tetun sientífiku. Entaun, hanesan ne'e, nia depende ba portugés, tanba ita haree agora daudaun ne'e, ita la dehan ida liu ida. Tetun loloos primeiru. Tanba ita-nia rai iha ne'e. Mas portugés tanba iha ne'e domina ita kleur husi jerasaun ba jerasaun to'o tiha mai ikus ne'e. Ita depende tanba ita haree hanesan ne'e. Iha lia Konstituisaun, ba razaun lei ou Konstituisaun, Tetun depende tanba terminolojia jurídika, depende loos. Pois iha istória identidade, ita depende tanba saida, tanba iha momentu ne'ebá, sebelum ita, antes de ita dezenvolve Tetun ne'e, iha eskola, iha igreja, dokumentu lian hotu portugés, ita haree sertidaun nascimentu, sertidaun moris, buat hotu portugés. I, importante liu fó énfaze, lia durante tinan 24 anos atu independénsia ne'e, lia be pronunsia di'ak liu ba luta de libertasaun ne'e mak lia portugés. Kartas tama sai rai-rai ne'e portugés. Entaun Tetun ne'e moris tiha ona mós reklama portugés. Ha'u acho que doutór bele konkorda karik. Ne'ebé Tetun ne'e labele la'o mesak. Nia tenke la'o, sira hanesan maun-alin duni. Hanesan doutór Benjamin dehan, kuandu lia todan internasionál liu ne'e, ó fó mak ida todan portugés ba. Ó lori tun ba foho ne'e, ó lori Tetun ba. Mas Tetun ó lori ba foho ne'e, depende ba esénsia, konteúdu, ó fó tiha ona lian portugés. Entaun, rua ne'e, ha'u labele dehan bahasa ne'e dehan mata-uang, lae. Mas ha'u dehan sira rua depende. Tetun tenke depende portugés. Labele la'o mesak lai. Até la hatene tinan hira tan mai. Tanba bazikamente siénsia ho termus téknikus ne'e hatudu tiha ona katak ita-nia identidade mós terbentuk ne'e, formadu husi portugés mak mai tun mai Tetun. I ami sira-nia jerasaun ba edukasaun, iha parte jerasaun tolu diferente. ami-nia formasaun karáter pesoál ne'e define husi portugés mak tun mai tetun. Ida-ne'e mak ha'u bele hatete. Entaun, ha'u bele dehan katak la'ós atu halo rivál, la'ós atu halo de'it ida kontra ida, atu la gosta ida, gosta ida, lae. Rua ne'e la'o hanesan, tenke iha balansu. Portugés, tetun depende nafatin ba portugés. To'o loron ida karik portugés ne'e bele, tetun bele substitui, mas ita seidauk estuda to'o iha ne'ebá, ha'u ne'e 50 anos tan karik bele iha, mas termus téknikus sira, jurídikus sira-ne'e, hotu-hotu portugés. I kuandu ita tau ba tetun, se ita tau ba tetun, tetun ne'e hanesan ohin doutora dehan difisil ne'e, ita tenke tau, entre aspas, fó esplikasaun ba avó sira, fó hatene dehan be portugés sira hanesan ne'e, ne'e saida mak ne'e. Tenke hatete tanba ita la serve ba mundu de'it, mas ita serve ba ita-nia populasaun iha áreas remotas ne'ebá, ema hotu tenke iha asesu ba informasaun. Tanba ne'e ba ha'u, dala ida tan. Depois iha razaun polítika, iha diplomasia ne'e, tetun ne'e depende portugés, tanba portugés ne'e ita lori ba komunidade sira hanesan lian ba CPLP, ita tama grupu CPLP nian, hanesan ne'e, ne'e portugés maka'as, ita la konsege dezenvolve tetun para atu hanesan ho portugés. Seidauk bele dezenvolve tetun hanesan portugés, i nein bele substitui. Ita depende malu. Tetun labele substitui portugés, portugés la substitui, mas tetun ita-nia na'in. Rai-na'in mak ita. Tetun ne'e ita-nia lia-na'in, moris nian. I depois ida tan, iha razaun tékniku, dala ida tan katak ita la iha terminolojia adekuadu ne'ebé prontu ona. To'o loron ruma atu kria tan disionáriu, mais disionárius mós, ita labele tetun substitui automatikamente termus téknikus em português. Tanba ne'e, mai husi ne'ebá ne'e, nune'e ona. Entaun, saida mak ita iha? Priviléjiu saida mak iha? Ita ne'e bele konta de'it ita ne'e, hanesan ohin doutór dehan, iha mundu ne'e ne'e, Timor ne'e, inkluzive, karakterístika espesífika ida-ne'e uza lian nasionál rua. Ne'e multilingue. Hosi ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé ita halo, ho uzu ne'ebé ho balansu, ho buat hotu-hotu ne'ebé iha influénsia ba ita-nia governasaun, ita-nia povu, ita-nia moris sosiedade nian, ne'e modelu di'ak ida ba mundu seluk atu imita. Só isto que nós temos, ida-ne'e espesiál. Mundu seluk ne'e nunka iha multilingue, iha karik, bele Timor sira hatene lori lia rua ne'e la'o espasu hanesan de'it, hanesan maun-alin, defende malu, ou entaun depende ba malu, tetun tenke depende ba portugés. Ha'u hanoin mak ida-ne'e. Oke, di'ak, tanba kestaun tempu, ha'u-nia pergunta ikus ba doutora Rosa Tilman. Esforsu saida maka INL halo para depois harii liután ita-nia tetun ne'e? Di'ak, INL nia esforsu durante tinan rua ka, tinan rua nia laran. Ami hala'o ona atu atualiza matadalan ortográfiku. Inklui liafuan ne'ebé doutór Benjamin rasik maka hamosu liafuan ne'e, ida ohin ita-boot dehan horik-kle'un ne'e. Entaun ami hatama tiha ona iha matadalan ida be atu atualiza ne'e. Entaun iha ne'ebá ami komesa, ha'u la hatene ami bele prodús agora ou tinan oin, depende ba orsamentu Estadu. Agora, ne'e ami prepara tiha ona, no ami halo, define ona iha disionáriu mós. Tanba iha liafuan barak ke seidauk define iha disionáriu. Iha matadalan iha, maibé disionáriu la iha. Entaun iha ne'ebá ami define ona. Ami konta ami kuaze ami remata. Agora, ida fali mak ohin doutór Benjamin temi dehan atu halo mós be estudu ba tetun terik sira ne'ebé maka ita tetun prasa ne'e la entende liafuan ne'e dehan saida. Entaun iha fulan hira, iha agostu nia laran to'o setembru, ami sei bá halo gravasaun ba ema sira iha área Tetun Terik. Atu rekolla fali liafuan baze sira ne'ebé sira dehan, mas labele define tanba la entende liafuan ne'e dehan saida. Tanba ninia abut ne'e mai husi Tetun Terik ne'e. Entaun ida-ne'e ami sei perkorre atu halo fali peskiza, halo fali, foti fali dadus, lori mai halo fali definisaun ba liafuan sira ne'ebé husi Tetun Terik. Agora, ida-ne'e mak INL halo, no seluk fali mak INL kontinua ho programa ida fó formasaun. Agora, formasaun ne'e agora, por momentu, sei konsentra hela iha UNTL nia laran. Ba profesór sira no ba funsionáriu administrativu sira. Agora, ba ministériu seluk-seluk, inklui Tatoli, ne'e tenke halo proposta ruma, ne'e. Halo proposta ba, UNTL aseita, no INL prepara nia materiál, depois hanesan uluk ita-boot sira husu ami bá fó. Entaun ida-ne'e. Agora, problema mak ema kuandu aprende ona ida báziku ne'e, ida ba oin ne'e dehan lalika ona. Afinál, ida difisil ne'e mak ida ba oin. Por ezemplu, gramátika, ne'e ita-boot sira seidauk tama, entaun ne'e difisil ne'e mak ne'e. Agora, ami la fokus tiha ona iha ortografia. Porque ne'e buat ne'ebé 20 e tal anos halo tiha ona. Entaun, ami fahe livru barak tiha ona kona-ba matadalan ne'e. Entaun, uza de'it ona, la presiza atu fokus beibeik iha matadalan, iha ortografia. Agora tenke fokus mak iha oinsá, liuliu ita-boot sira hakerek ne'e, iha gramátika. Tanba Tetun nia gramátika ne'e ita bele dehan na'in-uitoan. Ita haree dehan simples hela, maibé kuandu ita implementa, nia difisil uitoan. Oke, ne'e katak iha ne'e komprometidu atu hariku ita-nia lian, no dezenvolve ita-nia lian. Iha entidade ne'ebé hakarak atu hatene Tetun di'ak liután, bele halo proposta para depois tuir formasaun. Hanesan ikus liu, i tinan ida-ne'e ita toli hanesan instituisaun média Estadu nian, sei komemora tinan ba dékada ida ka tinan 10. Iha mensajen ruma hakarak hato'o hela ba Tatoli, no mós públiku? Ha'u hanoin, ha'u iha buat rua de'it atu hatete. Ida, ita ajuda mós esplika ba ita-nia populasaun iha foho, atu iha família nia laran ho oan sira fó entendimentu ida ka fó hanoin ida katak lian sira ita-nian ne'e, lian sira ne'ebé tenke prezerva, promove. Hatudu iha Konstituisaun. Portugés ho Tetun tenke ita simu nu'udar ita-nia lian hanesan. Lian sira be ita ko'alia iha knua-knua sira-ne'e, tenke hadomi, hanorin labarik sira halo uza, uza ho di'ak, atu kontinua moris ba oin, tanba agora hotu-hotu bele hakerek, entaun bele rejista, bele tau iha disionáriu ho gramátika, atu lian sira labele mate. Ne'e em primeiro lugar. Em segundo lugar, Tetun prasa ida be ita ko'alia hotu-hotu a nivel nasionál ne'e, ne'e ita hotu-hotu tenke hola konsiénsia katak ne'e produtu diretu hosi prosesu linguístiku ida entre língua koloniál ida ne'ebé mai husi liur, 450 anos hela ne'e, portugés, ho Tetun terik ida ita-nian rasik ne'e hamutuk, ne'e mak prodús buat ida naran Tetun prasa ne'e. Ne'e só ita de'it mak ita-nia istória asiste prosesu ida-ne'e. Iha ekolojia linguístika mundiál, ne'e ita klik. Klik ne'e katak ita mesak de'it. La iha repetisaun ida iha mundu. Buat ida Tetun prasa ne'e produtu diretu hosi língua koloniál portugés ho Tetun terik. Hamutuk mak hodi sai Tetun prasa. Enkuantu ita uza Tetun prasa, ita fó rekoñesimentu ba istória lian rua ne'e hasoru malu. Entaun, ita-nia atitude nasionál tenke respeita lian sira-ne'e. I komu ita hotu-hotu agora hatene hakerek, aprende hakerek, entaun hakerek halo didi'ak. Tatoli ne'e hanesan, ita bele dehan, ezemplu di'ak ida ba mídia hotu-hotu, hakerek tuir regra, hakerek di'ak, ami linguista sira ne'ebé lee, gosta buat ne'ebé produtu ne'ebé Tatoli prodús, tanba ita lee ba ita komprende. Mas tinan 20 ba kotuk, ita lee jornál, ita uluk fatuk moras. Mas ohin ita kontente tanba la'ós de'it iha prátika, maibé iha hanoin mós, tanba ohin buat ne'ebé ita rona hosi doutora Madalena ne'e, fó fiar ba ita katak iha ne'e iha dixiplina ida, iha ne'e iha regra ida, iha ne'e iha hanoin di'ak ida atu lori Tatoli ba oin. Entaun, parabéns ba Tatoli i obrigadu ba tempu ne'ebé fó mai ha'u. Oke, di'ak, vise mezmu uma-na'in, maibé iha mós mensajen ruma iha ámbitu ida-ne'e? Ya. Iha tinan rua ha'u envolve ne'e, besik ona, atu tama tinan 10, ha'u haree katak Tatoli ne'e servisu maka'as, tenta atu salva nia kapasidade, ou entaun atu hatudu nia kapasidade de atu fó oinsá lori mundu ba povu, ou lori povu sai liu ba mundu, através nia plataforma sira. I atu hatete katak ha'u fó korajen boot ba repórter sira, ba editór sira, ba tékniku tradutór sira, tomak atu halo buat hotu didi'ak tuir ba baze ohin ne'ebé ita-nia espesialista na'in-rua ko'alia kona-ba uzu de língua. Tanba ne'e tema ohin ita hasoru malu iha ne'e. Entaun, katak atu hatete dehan, ita tenke kompromisu katak faktu labele sai rumór iha Tatoli. Tenke uza luta kontra dezinformasaun. Besik liu ba povu, hametin kobertura ba liu munisípiu tanba akontesimentu istóriku la'ós iha Dili de'it. Munisípiu ne'e presiza ita-nia atensaun. Atu hatete katak uza teknolojia foun ba notísias, ba ita jornalista sira, para atu fó apoiu, la'ós para atu substitui koñesimentu umanu. Tanba ne'e mak domina liu, mezmu ke ita atu uza Google ka, uza NL ka, atu uza AI ka, buat sira-ne'e tudu labele substitui automatikamente. Tenke uza ita-nia kapasidade intelektuál, kapasidade ita-nia hakerek, ita-nia matenek, ema, ser umanu nia kapasidade hodi bele adapta ba situasaun ne'ebé iha. I atu husu ba kolega sira hotu ne'ebé envolve iha Tatoli laran, katak ita iha responsabilidade boot, dezde ke ita simu ona rekoñesimentu katak Tatoli sai mós hanesan média ida ne'ebé fó konta do rekadu, ho nia kondisoens ne'ebé mezmu ke sufisiente, entaun mínimu la'o didi'ak. Entaun, ha'u-nia fraze última mak ne'e: avansa ba oin ho lian klaru, faktu ne'ebé loos no ho klamar Timor. Mak ne'e de'it, parabéns ba 10º aniversáriu Tatoli iha Timor-Leste. Oke, di'ak, mensajen husi INL nian ba Tatoli rasik. Di'ak, ha'u hakerek hela buat ruma iha ne'e tua mensajen. Entaun, ha'u atu dehan de'it, Ajénsia Tatoli tenke sente orgullu, eh? Tanba iha UNESCO ninia deklarasaun ida, nia dehan katak média ne'ebé konfiante no hato'o informasaun ne'ebé loos no di'ak, ho linguajen ne'ebé di'ak mak Tatoli. Entaun, maibé ita-boot sira keta sente orgullu no hodi husik hela ida-ne'e sai buat ne'ebé, prontu, tanba kontente ona be haluha buat hotu-hotu, ne'e labele. Kontinua nafatin, tanba progresu ne'ebé ita-boot sira hetan, hadi'a halo di'ak liután iha futuru. Depois, ida mós maka ohin ha'u atu ikus, ha'u dehan parabéns ba aniversáriu média Tatoli nian ba 10. No mensajen ikus mak kuandu atu aplika língua karik, ita-boot sira labele uza be pergunta ida dehan Tetun Igreja, Tetun DIT no Tetun INL. Entaun, iha ne'e mós deklarasaun UNESCO nian dehan katak Tetun Igreja hodi halo reflesaun, no Tetun DIT nu'udar projetu akadémiku, no Tetun INL maka simu knaar ida be Tetun ofisiál ne'e. Tanba ne'e Estadu nian, nia mak forma, entaun ida-ne'e mak akontese ne'e. Ba oin, buat ne'ebé Tatoli tenke kaer metin maka INL ninian referénsia sira. Parabéns ba tinan 10. Oke, di'ak, maluk sira, ita la espera katak ita to'o ona iha ita-nia programa nia rohan, iha ne'e bele konklui katak utilizasaun lian iha espasu mediátiku la'ós de'it hanesan instrumentu ba komunikasaun, maibé mós nu'udar identidade no mós soberania nasionál. I atu haburas ita-nia lian, tantu Tetun nune'e mós iha portugés, ita tenke halo sinerjia, kooperasaun hamutuk ho entidade sira ne'ebé maka eziste iha ita-nia rai. I ita hotu, entidade hotu-hotu, ita tenke enkoraja no motiva ita-nia oan, ita-nia jerasaun sira atu aprende di'ak liután ita-nia lian, atu nune'e sai orgullu, ita-nia orgullu, no sai mós ita-nia identidade, nu'udar timoroan, i nu'udar klamar timoroan. Ikusliu, ha'u Rafael Belo, hamutuk ho ekipa produsaun ba loron oin, hato'o loron di'ak i adeus. Esplikasaun furak.